Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Basi pamene tili mkati mwa ceasefire tiyang'anepo zinthu zokwana 5 zimene zili mu nkhondo imeneyi kuti pakati pano zinazo tikamapasana ma update kwinako tikhalenso ndithu tikudziwa kuti kodi panopa tikuyendera pati. So chinthu choyambirira nkhani tidziwa pano kuti ndi pali ceasefire imene Trump ayipereka ku dziko la Iran kuti ya chabwino ceasefire pakhale ceasefire basi zitengera kuti inuyo Iran mubwereso pa tebulo kuti mudza mukafuna ceasefire kuti chabwino ceasefire imeneyi kuti amen kati kalumati yani ngaya mukafuna kukambirana kenako tiona kuti panga bwanji. So why a Trump apanga zimenezi potenga ndi message yawo imene analemba ija message mmoja mwa zinthu zitatu. Point yoyambirira kapena ma points atatu. Point yoyambirira imene a Trump amakamba akuti akuona ngati kuti mkatikati mwa Iran muli kugawikana. Okay, akuti muli kugawikana. So anaopeza kuti mna wake atakupanga zina zake nkosokwaneza. Mwina ena akufuna deal ichitike, ena sakufuna kuti deal isachitika, ena mwina afuna apite kukambirana kupitidwe, ena mwina kukambirana kusapitidwe, zinthu ngati zimene zonso. Chabwino. Number 2 chimene akamba iwo akamba kuti anachita kupemphedwa ndi Pakistan kachikenaso. Pakistan sikufuna kuoneka ngati yolephera yayi kuti yolephera yayi ngasi ndi mediator. So Pakistan ikuchita chinthu chonse chothekera kuti zinthu zitheke, komanso Pakistan pali personal interest, pali ma benefit amene kufanira kuti iwo 90% ya mafuta awo ndi zinthu zawo zimadusa pa Strait of Hormuz. So zikwanawonso ali pa panic. Cha number 3 Trump message yawo akamba kuti iwo blocking it aisabe mpacha idakapitilirabe. Iran poyankha pankhani kuza ndi ceasefire extension kuweza kwa ceasefire kuja Iran poyankha yankhapo kuti chani iyayi Iran tu yangoyankha kuona kuti ayi ife tathokoza ife cha ceasefire komabe tikudziwabe kuti ya mukonzekera surprise kuti muzango panga ma surprise. Yeah, that's it. So mimi ngone kuti apanga knowledge komano sakuwa trust, sakuwadalira, sakuwakhulupirira anthu akwa America. Trump sakumudalira, sakumukhulupirira. So nawonso ndithu ali ready. Point number 2 tipite ku Strait of Hormuz. Strait of Hormuz pamene ma Americans anagwira steamer ya Iran kuphulitsa engine ndikuisunga komanso Iran pobwezera ndithu ya phulitsa ma steamer awiri not kwaphulitsa kwenikweni komano kupanga fire kwaombera ndi kulanda mashipi wa imodzi yadziwika zoti MSC Franciscus imene ili linked ndi Israel. So my Iranians steamer imene aitenga inayo sinadziwika bwinobwino koma akutinso ndithu anayi tutaso inaso imodzi so komano I think akuti inachita chongo khangati chothawa. So a Trump pali nkhani naso ya Trump kumabe imene makamaka verification yake kuvuta kwambiri fa yambira dzulo akuti pali ship ya China imene makasiya zinthu gift kaya chani kaya mboni mosemo kuma imapita kukasiya ku Iran. So a Trump akuti ayigwira imene chayo and Trump wapereka message nena kuti akuti kuti mesa tinakambirana kuti simutumiza gift ndakugwira gift imene a Trump Xi Jinping president wa China mumayitumiza ku dziko la Iran. So anyway kuma imene makamaka ma sources ake akuoneka zoti ndiofowokerako pang'ono imene iyi yanamba ya China isopano. So pamene pandithundi pa Strait of Hormuz zinthu zangu yambapo pali situation sili straight pa Strait of Hormuz pali kalibe kukangana ukunduku kuomberana right. Chabwino tipite ku point ya number 3. Point ya number 3 imene ili ya Pakistan. Ku Pakistan pamene ndithu kumene kuja akonzeka kale ku Pakistan akonzeka kale kuti makamaka zokambirana pakati pa Iran ndi America
zichitikeso ndipo akupusha kumene kuko. Yes, kumene ndithu zinalephereka pamene ndithu JD Vance, Vice President wa dziko la America, pamene amati azinyamuka and pamene amazindikira zoti Iran ndithu sikuyankha komanso sikupereka chilimbikiso, sikuvomeranso kuti akakambirane ku dziko la Pakistan. So anabwerera koma Pakistan ndithu ikuyeserabe ndithu izi ndizi kuti makamaka ma negotiations amenewa atheke. So kumene ku Pakistan and the hope, very optimistic kuti yayi zitheka zimene zindithu. So number 4 nkhani ya ma sanctions. America ndithu yarulusa ma sanctions anyuan makamaka kwa apatsa anthu kana 14 komanso ndi ma individuals 14 amene ndithu khala akupanga ngati ma business ndi Iran, especially yazida ena Qatar, Kuwait, UAE onse nthu apasa ma sanctions kwa zata mafana into apasa ma sanctions kuti panga business musabanga muzowa ma sanctions mna makhalira mucha. Yeah, so amakhala very strict. Amathawa kupasa sanctions lusa zayendeso amene zaende kupita ku America kuzapita kwa kuti azakugwira. So America ndithu yapereka ma sanctions amenewo. So tikafika pa number 5 yomalizira tsopano pamene ndithu tikuona kuti Iran ikuonetsa kuti iyoyo sikuti yatha yayi kawati ndiyo foka yayi. Pamene ndithu timaona Iran ikupanga za kuonetsa zida zawo anthu charming jama makuti so meaning gonna kuti yes nawonso akuonetsa kuti ali ready. Ngati mutafuna nkhondo ngati mutafuna anyway muli musemu komano sakwakhulupirira ma Americans. So pomaliza ndikupasa ndithu yuda ena Bureau of Jews ku Israel aonabe kuti boma lawo ndilabukabe kwambiri zimene kupanga za ufiti za usatana. So iwo ndithu akumachosa ndithu mbendera za Israeli ngati njira imodzi yofuna ndithu kumacha ku Israel kumweko. Yeah, so and Israeli ikumabwera ndi kumagwira ndipo kumagwira. So guys, nkhani ndimeneyo ndikuti tikuyendera limodzi pakana kumapeto. Thank you so much. Malawi and Candelas. Yeah, komanso pomalizira penepene ndithu ndi anthu aku South Africa, azungu aku South Africa kukhoma mitanda kumene kuku cholinga jambule ampase amtumizire Donald Trump azimuza kuti waona anthu ma farmers ma white farmers awa ndithu maliro awo ndithu mite uchini manda awo amene wa ndithu basi Trump kana kwazite ku South Africa mukupha ma white farmers chanchani muthakuona zimene akumapanga propaganda ya anthu amenewa.